town athe ke la pulote kejoi ke kali. Lapen kam klem pangcheng sitame apor nangkok. Lasi Team Karbi Anglong ilitum aphan nangjaponpon Doctor Tuliram Ronghang, CEM akehai pen kabor-ipon ajoine pini dak Rengponghom labangso Maithai Theology labangso ahem ilitum longponlo. Lake Hamren town, Hamren town arlo kedo arat ahompurti lo lake pini pen ke. Bangso ahompurti pan akeme, pan akanjang. Si bangso ahompurti kanahok hedeji, kalukson hedeji aphan abangke arpu pini pen abangke dak kedo arat atum lo, isi neli pen puponji. Lasi neli kachini ateng, kamunthi dak pen theklong. Hamren town ison pen ison dak hospital pen danglok pen Moherjong along ison itu ada conference hall, town hall, ha Diphu town hall ason, arboretum ason, non haladak bus stand adung kami Moher along ison lo. So si isi pen isi kacheprek nangkachelak bangso arje Hamren a town along kedo arat atum isi hakhi asonsi nang-arjap dunlo. Lasi dak non amat kadokave ta chinilo, Hamren a town arlo kedo kedam aphan tovar kememe ajok ne ajok akesung nang atum chetongpon nanglo. Lasi bangso Hamren town along tame konghek apor pen kemesen atovar kaselam pen rat aphan kahodai aphan ilitum kachinghon asong japo CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli a planning already pen ada lapen prapjin pen alangli ahin pen ame bangso akam kepangchengponji aphansi kachesik do-et pusi neli chini. Lasi lata dak Hamren arat aphan isi akeme lapen isi kacheprek mate kachelak bangso atobong name ako nangle thupo don atum. Lasi neli lam thana jir padingdelo, Team Karbi Anglong atum aike tame bang opposition atum kali kelak along tame isi pen isi itum ke rat apharman, rat atomakat, irat to kenangkot ason among tame isi pen isi nelitum piponbom don atum. Lasi aphan krang asorkar ke ilitum thekdun longle. Moher MLA kahai tame than ke dak Hamren a town arlo si pan ahem keme dak bang suri isi sose chetong pen mai meeting tame dak kedo-un bangson ahem, labangso ahem longji pu matha un-e tame non abangke Team Karbi Anglong ajoine, BJP asorkar ajoine, lapen Team Karbi Anglong nangkejarpon Doctor Tuliram Ronghang ajoine pen ilitum bangso ahem tame longpon.